Bon bini na Versíkulo di Dia, bo versíkulo di dia ku su opinion huntu kuné. Tur mainta, bon bini na Versíkulo di Dia. Kòrda like, share i inskribí pa asina bo por sigui haña tur dia bo versíkulo di dia. Esaki ta e versíkulo di dia. E ta bisa, Paga bon tinu, anto kon komportá boso, no manera hende bobo, sino ku sabiduria. Efesionan sinku djesinku, Paga bon tinu, anto kon komportá boso, no manera hende bobo, sino ku sabiduria. E ta basta korto awe. Bobo ta un ekspreshon ku bo no ta usa fásil kontra di un hende i bo ta evitá di usa esei tambe kontra di un hende. Pero kinan Beibel ta bisa ku lo bo ta un bobo, lo bo wòrdu konsiderá un bobo, lo bo keda wòrdu mirá komo un bobo ora ku bo komportá bo sin sabiduria. Sin sabiduria ta nifiká bo ta bobo. Anto, kiko e ta sabiduria e ora ei? Anto, kiko ta sin sabiduria? Beibel ta bisa ku Dios a pone su Palabra pa nos por saka for di dje sabiduria. Dios a ofresé su spiritu santu ku lo guia nos den e sabiduria. Pero e momento ku nos ignorá, nos no atendé na e Palabra di Dios i tampoko na e spiritu santu di Dios, ante ora ei nos lo aktua sin sabiduria. Ante ora ei nos lo wòrdu mirá i konsiderá komo bobo. Osea ku e palabra akinanan bobo ta referí na un komportashon i no na un pensamentu. Osea ku no ta asina ta ku bo ta pensa bobo, no. Henter bo komportashon ta bira bobo e ora ei. Pero si bo si bo atendé na e Palabra di Dios i na e Spiritu Santu, henter bo komportashon ta bira di sabiduria e ora ei. Osea ku laga nos ban buska e Spiritu Santu, laga nos ban atendé ku e Palabra di Dios pa asina nos komportashon por ta un komportashon di sabiduria i no di bobo. Felis dia.